Arestado sa pigkondusir na entrapment operation kan mga otoridad ang tulong persona na imbwelto subot sa pamimeke kan mga produktong beer o arak sa barangay Anislag, Daraga, Albay. Kabali sa mga nadakop ang nagtitienda sinduang pahinante kaini. Sigon kay Police Lieutenant Armando Revale, tagapagtaram kan Daraga MPS. Haloy na subot na pigsusubaybayan na nasambitan ng mga suspetsado makali si reklamo kan kumpanyanin arak. Sinasabing pigahaluan subot kan mga ininin tubig and beer antes i-refill sa mga bote. Sangon niya nagtitinir na sa kustodiya kan mga otoridad ang mga suspek mantang nahampang sa kasong pagbalgar sa unfair competition, trademark infringement and false designation. Gibo lang ninda na sinda na mismo kakaag sa bote. Kumbaga sa kuan na parang homemade ang dating na pigluluwa, so pigkakopya ninda so produkto kanan.